Sore banget lagi. Aduh, laki tidur mulu dah kerjanya. Bang, bang, bang. Oh, lu apa sih? Tidur mulu kerjaan lu, bagi ke duit. Lu mau kemana? Gua mau Udah naktir sore temen juga. gua. Traktir temen lu. Iya, gua udah janjian. Cepetan ah. Lagu lu kayak orang kaya. Eh, lagi enak. Taruh gua lihat dulu. Ini nggak serba sembarang lagi nih ah. Buruan ah. Lihat lu. Hei, di mana lu? Cepetan nih, gua udah dapet duitnya. Jadi kita makan bakso. Cepetan ya. Gua tungguin duit biasa nih. Ya. Yaudah ya. Bang, jalan ya. Ya udah, hati-hati lu. Ya, bang. Ya.